Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan shu joyda bugun biz degan Minecraft o'yinimizni o'rganamiz. Kechirasiz, do'stlar, ko'pdan beri tushirmay aytganmiz. Shu injimishdim bo'lsizlar, do'stlar, qatibdi. 2000 yil bo'ldi. Nega do'stlar 2000 yil bo'ldi deb aytmoqchisizlar? Mening do'stim YouTube'dan qarayotir. Bir narsa, do'stlar. Oy. Ey. Эй, мен машинам қойды. Мен достар, на башқа самай кем нор. Машина қарап қойбайды достар. Еще да ем қойды деп сұрасам бар ба? Антур, молодец. Ем қойды. Ай, Антур ма? Анадан сұрап көрек, ананы тексеріп көрек. О, қызметші, ем қойды. Ем қойды. Менің ем қойды. Қайсы? Сен башын жасын, мен ман жақтамыз қо? Өтір айтпыш. Мен ан жақта мәне? Құмаша ан жақтарда үй жоқ тауыз. Дал, так, достар, ассаламу алейкум. Сіздермен дұрсы дейу, және де бүгін біз. Өй, мәне? Шайын деп айтыр ғой, шайын деп айтыр, достар. Эй, менің машинам мен үшін не алып тұр? Ха? Достар, менің машинам мен үшін кетіп қапты. Мен достар, біз жұбан емес, творческий емес. Жұбан емес, творческий тұрып кетіп қолма. Өтті! Мама! Так, достар. Эй, достар. Соны айтамыз, достар. Досымыз өтпейміз. Так, достар, бетонын жиып алайын. Ай, құрғыз мен өстіп тұрмын. Лақтыр жіберінші, достар. Өтпейді, өтпейді. Так, достар, жаманна... Достар... Ой, достар, құрсқан жақпа. Ой, достар, қақал қолуға шеш. Достар, қақал қолуға. Достар, жүздеген енді мұна жердегі модтың үстінде тұрған сақатын минутын басқа жерге өзгертетін боламыз, достар. Ой, я очень храня, типа, достар. Так, достар, мен деген, осы жерде жұбайы жоқ, достар, мен жұбайым ол мерді емес, басқа мерді еді ғой, достар, мәне, достар. Мәне, достар, шығар жіберетін енді бізді. Ту, бля, достар. Ай, достар, біздің... Біз Майнкрафтан ойнай салайық, достар, мерімізді. Біз ойнымызды Майнкрафтан ойнай саламыз. Біз деген әзір Майнкрафт модты ойнап тұрқы. Ай, достар. Сағат жоқты, ойлап қалмаңыздар, ой, мына жерде тұр, мәне. Мәне, достар, менің бір бұжылан, мен сияқты мұн. Так, достар. Не, уф, алай, достар. Ах, деп номерме жеттім ол, достар. Так, достар. Так, достар, біз ең мінан сындырып тастайық. Әй, жетелдер, бұлай тұрындаш. Жетелдер, бұлай тұрындаш, мен төсейім үстіне, біз секірмей. О, молодец. Так, достар, неге саған бейді?
Bilmiyorum ne cerik kimindir mi yoksa içir mi? Çevirsem ama yoksa içir mi? Ey başım yoksa indi atma ne cerik. Ey topaz. Gir var. Тэг, достор. Жок, достор. Ёот. Киш болуп атырма, достор. Мэ, достор. Киш эмес, түн болуп калыпты го, достор. Мэ, ёктай салайын. Мэ, достор, кол жууп жаттоо керек го. Эй. Ойбай. Мә, достар, мына жерде қол жуат жоқ екен ғой, мә, достар. Байтырындашы, байтырындаш, мен ұқтайын. Мем-мем-мем, ойбай, құрқытық қой, достар, мем-мем-мем деп атқанда. Ох, дүлі, достар. Әлің тұрдың бұл, достар, әлің тұрдың бұл. Біліп жатыр? Міне мына жерге мынандай нәрселер салып кеткенмін достар. Тек достар қараңыздар, жеке салып қойыппын ғой мен деген достар. Мыналар неғып тұр, мә жиһаз. Тек достар, мен деген мына айнасын бана мына жерге егіне қылып қойғанмын. Оны ешқандай жетелдер алмай жатыр. Айбай, айбай, басым, басым, достар. Достар, бүгін біз прикол айтатын болып, жоқ, біз мас боламыз, достар, бүгін бөлімінде. Ай, шошасы, бұдығыш біледі, қойнақ ба, сарай, сізге не шоу, достар. Жетелдерді қорқытасың, бейтіп. Бейтіп, ла-ла-ла-ла-ла. Ай. Ох, достар, біз сағатын өзгерту үшін тез-тез видеоны аяқтауымыз керек, достар. Достар, жақсы оны қазір. О, бұлай өзгертіледі, достар, менде қорғалған қалтада 2 мобизем бар. Мына LG мобизем мен, мына бұрынғы мобизем бар. Сон, достар, ол бұлай, міне, мына көрсетілгенде, міне, мынаған кіресіздерге кіргенде бар ғой, я, достар. Жоқ, достар, ода емес, параметр де бар еді, міне. Recording time дейді, соның несіне істеп аласыздар, міне. Мынандай болып тұр. Так, достар, мен деген қазір басқасын таңдап аламын осыдан. Так, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды, және де сау болыңыздар, сіздермен болған.